And I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry and thank you. Thank you. And I'm sorry. And you thank you. You thank you. Thank you. And I'm sorry. I'm really sorry. And thank you. No, you thank you. And you thank you. Yeah, you thank you. Not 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 you. You. Ten. No, ten. No, ten. Thank you. And I'm sorry. And I'm sorry. Vamos a movernos un poco. Por favor, levántese. Esta zumba trabaja todo y te pone. Primer paso, mano derecha, saludo. Miro la mano y digo, Hillary. Tomo la mano izquierda y digo, blueberries. Pero ahora necesito pecho. Blessing. Este se llama Catch the Baby. Catch the Baby. Nunca me comí un pecado con frito en la playa. Eran muy caros. El cliente siempre tiene la razón. La violación no espera. En una patria manchada por el semen blanco. ¿Qué patria del diablo? Soy yo la morena, Aida replica. Aquí hace falta una mujer y esa mujer soy yo. Que la vecina no te vea comprar pica pica. Están pasando hambre en esa casa. Erzulí es la diosa del amor, de la belleza, misterio de la palabra, de los celos, de la venganza, de la riqueza, de la fealdad. Erzulí es madre, Erzulí es abuela, compleja, enorme y no tiene fin. Yo no sé hablar con ella. Ella todavía no me conoce y todavía no me entiende. Erzulí es una serpiente corta, rápida y enroscada en sí misma. Etimológicamente se cree que corre sobre el suelo virgen como un rayo de fuego celestial, dice mi lógico. Se alimenta de plátanos y vive en el agua, continúa. Pienso que Erzulí es una tecnología, un dispositivo de reconciliación con la naturaleza. Retomando las enseñanzas de Rigaud, los puntos que se encuentran en uno de los corazones de su simbología representan el platanero cuyas hojas llevan a Ife, ciudad en Nigeria que da origen al vudú y a la serpiente ancestral. Imagino que me deslizo en las aguas donde nada esta sirena y que puedo al fin reconocerme en este espejo mágico. Erzulí, los puñales y los corazones. Todos los gestos que te dediqué, los altares que te construí, las danzas que te dirigí, nunca existieron. Solo invisible que sostiene mi relación contigo. Estamos en el año 2083, en una isla desierta del Caribe. Esta isla solía llamarse Martinica, pero debido a los años y siglos de colonización, contaminación, ocupación y turismo, ya no existen humanos, animales ni plantas. Solo el no, sargazo. No, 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 no,
la vie, t'as là toujours t'es mis en côté femme.